Sur les ondes d'Europe 1, en 2016, Richard Anconina était revenu sur le jour où il avait reçu une gifle de la part de Coluche. Seulement, il ne s'agissait pas d'une petite claque puisque le comédien aujourd'hui âgé de 70 ans en était même tombé de sa chaise. Si Richard Anconina est aujourd'hui un comédien que l'on ne présente plus, il a pourtant débuté sa carrière bien loin des paillettes et des projecteurs. Pour cause, il était chauffeur-livreur et agent hospitalier. C'est en 1983 qu'il décroche son premier rôle dans le film de Claude Berry, Ciao Pantin, dans lequel il interprète un jeune marginal orphelin, Youssef Bensoussan. Le comédien aujourd'hui âgé de 70 ans a gardé un souvenir impérissable de ce rôle. Au micro d'Europe 1, en 2016, il avait d'ailleurs expliqué en partie pourquoi. La présence de Coluche n'y est pas pour rien. Les deux hommes ont partagé une scène qui a envoyé Richard Anconina tout droit par terre. Souvenez-vous, la scène où le personnage interprété par Richard Anconina lorsqu'il allume un joint dans sa station essence, était bien réelle. Alors qu'il n'y avait pas de place pour positionner la caméra dans un angle permettant de minimiser le geste de la gifle sans que le spectateur ne s'en rende compte, Coluche n'a pas hésité à y aller franco. Il n'y avait pas d'autre place de caméra pour tricher, s'était-il souvenu dans un premier temps avant d'assurer, à un moment, je dis à Michel, Michel c'est une gifle, vas-y, mets-la. Alors on y va. Silence moteur, je suis assis, il se lève, et je prends une gifle. Je suis tombé du tabouret. Richard Anconina a décroché de nombreuses récompenses avec ce rôle grâce à cette gifle ou non. Richard Anconina avait reçu le César du meilleur acteur dans un second rôle ainsi que le César du meilleur jeune espoir masculin en 1984 pour sa performance dans ce film. S'il a enchaîné le tournage par la suite, il a décidé de se mettre en retrait des caméras pour se lancer au théâtre. En 2021, il jouait dans Coupable. Une nouvelle manière de faire son travail qui semble plus que jamais le combler de bonheur.